I've come to the end of myself. My hands in the air, Jesus, I've got nothing left. And I wanna keep singing, but I'm feeling the weight. I'm seeing the cycles of all the hate. Open up those heavenly gates. We cry, justice, freedom come. Open up those heavenly gates. We cry for mercy and for your love. Ja, patalofa tula nei tula ole taiao. Yeah, good morning. Yeah, olo por kalaman nei ole Jesus is the answer podcast. Yeah, ili nei taiao. Yeah, e mo la ona avile vi inga malafa tai ile atua. Yeah, olo na lofa malona ngalilei. Ilona whanunga lelei a ita tau li nei aso. Ia ere ngā te leo lona puipuinga ia te tātou a o tātou tōwha whai o tātou moenga se tūlou. Ia leo a tātou alwhai mai le nei tai au i le alofa maleanga leo le atua. Ia mō oe mā u le nei aso. Whaktai le mana waola ua ia manawa i te tonu i o tātou tangata. Wa mawhai e o na tātou manawa le ea matango fie ma le mamā ma le lei le nei aso. Ia ole vi inga mal whaapitai le atua. Ia ona ole nei fo i aso whaapitoa mo i tātou. Ua whailonga ina ole aso whaapitai. Ia te tonu ho i la, ia ole nei aso ia ua. O se aso pisi ho i nei aso i ta penango. O me tau mawha. Ia awa ho i le. Whatasinga o a inga. I le nei aso. Ia e whaapitai i le atua. Lewa tātou au lia mai se aso whaapitai matango fie i le nei astofi. Ia lea ia e vi ia lea tua ona o mea sirisiri na ia whaia mo i tātou. Le ngate le ola le malosi a ona whaamanianga fo i te tonu i o tātou a inga. Amen. Le ngate fo i lea o lona whaamalo longa i o tātou tino. Te le fo i teimi tātou te mauai mawhatianga o tino. Ia a whaapitai le atua o lo o whapena o lo o pae mai ona a au whaamalo lo i o tātou tangata. Ia lea ia e vi ia i le atua. Ia le vi inga sitisili na i le atua i le nei tai au. Ia whaatalo wha atua i le nei tai au. Ia whaamanuia atua i le aso whaapitai. Ia i whio i o tala lei. Sunga i whawhia ngainga mo o tau whaletua i le nei tai au. Whaamanuia atu le aso whaapitai. Whaapitai la o tau nofo te talo foi. Ia ele ngā te lea ia. O le ona sai le ngā luenga le atua. Whaapitai la o tau ona sai le ngā te lea. Whaapitai le upu olo o tau launga ina pia i le aso ma le aso. Amen. Whapena ona. Hawaia. Anganga maloto ona tangata. Amen. Ina ia. Maua mausali peo tātou ola whale angangam tātou tu mau matau i le atua. O le ia e whatalo whatua i Paul Kalama. Ia o le Jesus is the answer podcast i le nea fiafi la o tau sunga i whawhia ngainga. Ia le ngata i lea i le whangaloina o tātou ta maa matina matua. Au sina si o tātou atunu. Ia he whatalo whatu Paul Kalama mwha manui atu la whaatai ia te o tau ia i le nei tai au. Whaatai la o tau nofu tāpuai ma la o tau te talo. O pia ngai o tama whanau i le aso ma le aso i whi au ma ngā luenga. Tari tonu o lo o tau tāpuai inga ma lo o tau talo. Ia o le maua i pere maa losi. I o tama whanau ia le tau singa o a inga. Lea ia whatalofa atu ma
whamanuia le aso whaatai ia te o tau. Ia i ne fiafi ia e whatalofa tu fo i a inga. Wo mai e masani o le tātou pokalama o le Jesus is the answer. Podcast le nei aso whaatai le tua ia o lo o tau. Maua pele anganga fia i le upo le tua. Whaatai le tua o lo o tau sangsangi mai pia i tātou te mafuta i lunga o tātou pokalama. Ia wale upo le tua. Amen. Ia e whaatalofa ia ma whaamanuia tua ia le aso whaatai ia i le nei aso. Ia e whaatalofa atu fo'i ma whaamanuia atu le aso whaatai mai le pokalama o le Jesus is the answer le nei tae au ia i le awhawhine po teo fine fo'i ia tau whau, tafa, le vau. Happy Thanksgiving, niece. Alofa le tua ia whaamanuia le tua ia te oe le fine ia maise le ainga ia ma le whanau. Ia alofa atu fo'i siau tua ngane. I le nei tae au, Happy Thanksgiving ia o lua, ia maise siau tua lua, ia ma siau whanau. Ia lo o mole atu fo'i le aso whaatai ia i mai a Lisa ia ma Destiny ia te oe le fine ia ma le tō lua ia maise lau tua ngane le nei tae au. Ia e whatalofa atu fo'i i le nei tae au. Happy belated birthday sis Henrietta Maina o Peta. Ia e whaamanuia atu le aso lau as whanau ia ele ngata i lea. Ia o le aso whaatai ia te oe fo'i le tō fine. Ia i le nei aso whaatai. Ia e avea fo'i le nei teimi whaapitoa. Special e momoli atu ai le happy birthday ia i le tina po le whaletua. Amen. Po le whaletua ia Meki Vei o Peta i le nei tae au. Pamanuia te le lava le atua ia te oe le whaletua po le tina. Ia whapena o nanga le leile atua ia maua pe oe le ola ma le malosi. Le ngata i lea ia o lo tau tua i tua le ta mawha le nganga. Pono na au na ia whaasau ina o Peta. Pamanuia te le lava tari tono lo ngā luenga e le se ngā luenga whai ngofie. Ai whaapetai lava i le atua o lo maua pe oe le tina le ola ma le malosi. Ma lo fo i le whinau le ngā luenga le atua. Ma lo fo i le lango ma tau tua i tua i le whawhia ngainga. Ia whaamanuia te le lava le atua ia te oe le tina. Talo i le atua ina ia whapena o na whaapopo ina ni tau sanga se tele mo oe le tina. Ia awale ngawha ai le tau singa le whaife au ia e le ngate i lea o lau tau tua fo i le tātou e kālesia. O lea whaatalofa whaamanuia atua i lau as whanau. E le ngate i lea ia o le aso whaapetai. Ia te oe le tina. Ia e le ngate i lea le sunga le whawhia ngainga. Ia o Peta. I le nei tae au lea. Ia whaamanuia atu le aso whaapetai. Whaamanuia atu fo i le aso whaapetai. Ia siau e kālesia fo i e pele le loto. Ia e ui au a tātou wala. Ia a olo tu mau pea le alofa. Ia te o tau. E le ngate leo. Ia tātou mafutanga fo i womisia fo ia o tau tātou mafutanga. Tātou tonu olo tātou mafuta pe i lalo a ao le atua. Amen. O le ia whaatalofa tuai ma whaamanuia tuai. Le Thanksgiving i le tātou ekalesia i Garden Grove. I Orange County. I Southern California. I le nei tae au. Tātou tonu fo i ia o lo o paise ko nga i ngi kai mi o te tonu e misi le asfaftai al tato e kalisi e fai to nga i tato e kalisi ne asolea a fai o to mata mai a lo fa tu pokalama ia te o to le Jesus is the answer podcast ia te o to ia ile sunga ile sui fai au ia ile nga te le sunga ia o mo la tu fale tua ia ile nga te le o sunga ki a kongo mo tu whaletua. Ia male mamalu o tātou tamama tina matua si o tātou o e kalesia. E yo o lava i whana witi o lea. Whaamanuia atu le aswaftai i atu o tau le nei tae au. Happy Thanksgiving, Garden Grove. Whaamanuia le tua.
Ia, le ngata lea ia whamanuia fo le Thanksgiving, ia i le nei tae au, ia i le uso fo ia anualo, Happy Thanksgiving uso, alofa atu i ha te oe ia ma le tina, ia e Michelle whanau, ma ua pe oe le uso le ola ma le malosi, wha malosi ngā luenga le tua, amen. Ai ia wha pēnā ona, pa manui atu le Thanksgiving ia te oe le uso, ia Michelle whatua i le nei fiafi, o po nei tae au. Ia ele ngata i lea, ia whaatarofa atu fo'i ma whamanui atu le aso Thanksgiving se o mātou a inga. Amen. Ia o a inga i lo i Alaska, le uso ia peseki, ia ma le whaltua, ma le whanau, le ngata i lea, le uso ia tungisala, ma le whaltua, ma le whanau, ia le uso ia tina ia koroli, whamanatu, ia ma le whanau. Ia ma o tau ma lava o lo i ngai Alaska, whamanui te le lava le aso whaatai, le nei aso, i whaatai le atua o lo o tau maua pe le ola ma le manosi, e le ngata i lea o lo tau au auna i le atua malona ngā ruenga o lea, whaata alofa whamanui atu le aso whaatai, o le Jesus is the answer podcast le nei fiafi. Ia te o tau, ia ele ngata i lea o na i o a inga uma i lo i California, ia whamanui atu le Thanksgiving le nei fiafi, o le nei tae au, po le nei au auli, ia nei o a inga, o uncles, o auntie, o tau whanau, ia whamanui atu le aso Thanksgiving, ia te o tau, ia i le nei fiafi, o le nei aso tātou pokalama, ia o ngā o le aso, ngā o le whaapitai, ia, tātou whaapitai o tātou a inga, ma momoli o tātou whaapitai, ia le nei fo i lata e au, ia e moli atu foi, ia le aso whaapitai, se o to fine ia ti, ia ma le to lua, ma le whanau, Happy Thanksgiving says, alofa atu ia te oe, ia ma le to lua, ia ma le afine le ngata i lea, moli atu foi, le aso whaapitai, mo lo whaanga, ia le tama ia sione, ia maua talo pe le tua, ia maua pe le malosi, tātou te mafuta i pea, alofa aku ia raki, ia ma le to lua, ma le whanau, alofa atu foi ia teo, ia ma le to lua, ma le whanau, whamanuia tele aso so le ngata i le o tātou ainga peo, tātou ainga uma o loo iai i Hawaii, i le nei tae au o lea ia, i ia le atua. Ia, whataalofa atu fo i whamanuia atu le aso Thanksgiving, ia le uso ia base, pale tipi i le nei tae au, alofa atu uso, whamanuia atu le aso whaktai atu o le uso, ia malto lua mal whanau, Happy Thanksgiving uso. Ia, e veho nei taimi, ia, whamanuia toi le aso whaktai, ia i le uso ia Titus mal whaltua, amen. Ia, whatalofa atu ia te oe uso i le nei tae au, whaktai i le nei Thanksgiving ua tātou maua i le manuia ma le oli, e le ngā te leo tātou maptanga, whaktai le tua whamanuia atu fo i le aso whaktai i se uto ia le ngā te lea le sunga i le sui whaiwhi au, ia, mole atu fo i au lo whaanga ma le lo whaanga por kalama, ia i le siau le whalitua o sui whaiwhi au, whamanuia atu ai le aso whaktai, ia le ngā te lea mo o tō umalawa, ia e vea fo i le nei taimi, ia whamanuia atu ai fo i le aso whaktai, ia i le tinga ia tangi, ia ma le paso le tātou por kalama, amen. Paso tātou pokalama ia fina, to fine ia fina, whamanuia le aso whaatai, ia te olua i le nei aso, whamanuia le atua ia te olua. Ia le ngata ilea, ia, vea le nei taimi e momoli atua i fo i le aso whaatai, ma whamanuianga, ia i sio mātou e kalesia, ma i le sunga le whaafengainga, ia i se take, Wesley i se take, ia ma le tina ia vā, ma le nofo ialo, ia male mamalo si o tātou e kālesia o mai moa mai lunga o tātou pōkalama nefiafi. Whamanui atu le tua i a te o tau, o misia o tau, whamalia atu tātou tere i māputa le asa, ia ono le oso fo i mai o le tino. Ia, whaptaila o tau no fotalo, amen, whaptaila o tau no fotalo, ia le ua maua le malosi, whaptai le tua i lona whamalo ronga.
lea ia e whamanuia toi lea so whaatai lau sunga le whawhiangainga Wesley i le nei tae au ma le tina i a wā ia ma le whanau alofa atu le mātou ainga ia te au nei le tamā ia ma le tōlua ma le afine i le nei aso ia te oe le tātou tamā whaaleanganga ma le tina whaaleanganga ia whaamaua pea le mālosi ma le ola e le ngatai lea ia maua se aso whaatai fia amen le ngatai lea si o mātou e kālesia ia sunga i whaife sunga i ao ia le ngatai lea le mamalu lo tātou e kālesia whamanuia tele le aso whaatai le nei aso ia awaso nga tau mawhatele amen awaso na tau mawhatele te ukto e mai atu sesere i o Christmas amen whamanuia tele lava le atua si o tātou e kālesia ia amen vi ia le atua whaatai le atua i mea uma tele a mea tātou te fia whaatai i le atua ia o au le nei aso ia o te whaatai le atua ia ua lea ua tue whaapopo le mālosi o le tino ia o le nei vai aso this whole week ia I was staying home I was sick this whole week ia o le ua whaatai le atua ia le ua maua le mālosi ia te saua e whaile tātou po karama ia whaatai ai le atua ia i la o tau nofo talo le ua whaalongo le mālosi o le tino whaapopoina le mālosi le ia e whaatalo whaatuai ia por kalama ne fiafi ia nei tae au happy wa masangi alo lo ngutu te tautara le fiafi wa pe ar kele o le fiafi fai e kako po kalama ia ai pe o se me fouta te po kalama wa mata le sulua ia i le wauli ia ona oro nei o le aso whaatai ia mai tātou te mafuta i fo isi fia aveni o na lo whaanga ia i nei te huainga ia Carmen Mailano ala announce aku pe whailo atulo alo whaanga nei o ainga ia ele ngate rea ia ave fo nei taimi ia e momoli e tuai ma le Thanksgiving happy Thanksgiving ia nei o wo whaife au nei o wo lewa na mātou mafuta ia ele ngate lea ia o lato i kālesia ia nei lata ia e vere nei taimi e momoli e tuai le aswhaapitai happy Thanksgiving ia i se uso ia longo tasi i le nei tae au le kālesia San Diego ia le ngate lea whalitua ma le whanau ia e whatalo whatu por kalama le nei tae au ia te urua sunga le whawhengainga ia longo tasi i wini ia le ngate lea whalitua ia e maise tātou e kālesia San Diego ma lor fi nau ngā luenga le atua ia ma lo fo i sa ili le upu le atua ia e lea ia rofatu ia te oile uso thank you brother ia lo te tonu saunia le atua se aso te tātou mafuta ai ia pa taifo ia te oile uso i le apo inga ia ele ngate lea ia fa malosi mai fo ilo nei tangata ina ia papena ona au nei le atua masau ave le ola le atua you have a big part of my life ke le se vaengo o lo tangata ia i le swing o lo langa amen o le ia fa manuia toi le tua i la sunga fa pengainga tasi malfaltua ia mai se tātou e kālesia ia i San Diego me lea ia mole atu fo i le aswaftai se to fine ia milko i le nei fiafi ia o tau mafutai ia le ngate lea to lua le usa ia sula ia pamanuia le tua ia te lua ia palangolango i le tua ia ma tau tua li ngā luenga le tua amen ia ave fo i le nei taimi ia e te whaamanuia toi fo i le aso whaapitai ia i le sunga whawhiangainga po se uso fo i pele le loto
le sunga le whawhengainga ia ma le whalitua ia Ruta Fruit, ia ma le ekalesia i Auckland, i nei i mātou i lunga le Bay Area, whaatalofa atu le Port-Kalama, whaamanuia tele atu le aswaftai i lau sunga le whawhengainga ia ma le whalitua, maise le nofo i alo, maise se tātou ekalesia i Auckland, ia i le nei tai au, lofa le tua, ia maua pe lau sunga ma le whalitua, ma le nofo i alo, ma le ekalesia, le ola ma le manosi e le ngate lea, oro tātou ola au auna i le tua o lea, whaamanuia te lea tua i le aswaftai, ia i le nei tai au, ia, ave po nei taimi, ia whaamanuia tua i le aswaftai, ia i le sunga i le whawhengainga, ia po le tai foi, i le nei tai au, i le kalesia o Patterson, o lo whaiwhi au le sunga i anasi, ia ma le whalitua, ia lole, ia i le nei tai au, ia ma le kalesia i Patterson, ia whamanuia te le lava le atua, i le nei tai au, Happy Thanksgiving, i lau sunga le whawhengainga lasi, ma le whalitua, ia lole, ia maise lo lo to i kalesia, ia moli atua i fo i le aswaftai, ia i le uso fo i a Matt, ia malfatua ia peka, ia i le nei tai au, whamanuia le aso Thanksgiving ia te olua, uso ia matua perto fine ia peka man whanau, alo whatu Port-Kalama o le Jesus is the Answer Podcast, ia i le nei fiafi, whamanuia te le lava le atua, ia te olua i le nei tai au, ia whamanuia atu le Happy Thanksgiving onko, ia Happy Thanksgiving Tanya, liu le monga loa, oi, Happy Thanksgiving a Tanya, ia whamanuia le tua, ia te oe le fine, talo i le tua, ia maua pe oe le ola, ma le malosi, ia ele ngā te lea, ia ona whamanuianga ia te oe, ia talo i le tua, ia whapenana, whaonga ina fo i oe le ngā nuenga le tua, ia saua le tua i lon taimi, o le ia whaatalofa ia momoli atua i le Happy Thanksgiving ia te oe le fine, ma ia te au, ia Melissa ma Destiny, ia ma tātou Port-Kalama i nea i tai au, ia mo oe le fine, stay safe, ia awasonga ai, ia le tua, amen. Ia le ngata i lea, ia e hoi nei taimi e moli atua i le aswaftai, ia se uso, ia po le sunga po i tia kongo, ia isa ako, sa taua i le nei tai au, ia ma le whalitua, ia Felila, ia maise le whanau, whamanuia atu le aso Thanksgiving, le uso, ia isa ako, ia maise Felila, ma le whanau le nei tai au, talo pe i le tua, ia mo pe o lua le ola, ma le manosi, ia wale, tautua i fo i tono a inga, i le ngate le ngā ruenga le tua, ia whatalo whato i fo i whamanuia atu le Thanksgiving, ia le sunga fo i le whaifi au, ia Mark, a mea i le nei tai au, i Las Vegas, ia malwhalitua, whamanuia le tua ia te oe le uso, ma lo lava le whinau ni ngā luenga le tua, amen, ia tautua, ia ma whaamaoni, ma tū mau pēr i le tua, amen, ia vi ia le tua ne fiafi, ia o le whaftai, ma le whaamanuianga na le as whaftai mo i tātou, ia mo nei taimi, amen, ia ai, whaftai le tua ona lo nā lofa mlo nā ngalei, ia i le nei tausanga, tele fo i le amatanga o nei tausanga sa tele me sa tutupu, amen, o meo tūlanga o le tino, i ngā te leo tono a inga, whaalave, tupu i le aso ma le aso, o le wala aupa ia le atua, i ngā te lea o le whaipoiponga, tūlanga uma whapenga, tele me sa tutupu, e amatanga o nei tausanga, ai whapetai le atua. Tātou te whaftai le atua o le tātou te o maua pea
le ola ma le malosi nei tausaga o loo tatou maua pea le ola o le alofa tunua lea o le atua o le uga mafai ona tatou aulia mai lenei aso faafetai matagopia auā e talitonu aga leai le alofa lea o le atua se manua e tatou te lē faapenei i lenei aso amen se manua e tatou te lē feiloaʻi faapea i luga o tatou pokalama e vaavaai mai ou vaavaai atu tou faalogo mai ou faalogo atu o le alofa lenā o le atua ia i tatou e ui ai na tatou agasala pea i le aso ma le aso ae faafetai i le atua o loo tatou maua pea le ola faafetai i le atua o lē siʻosiʻomia i tatou i lona alofa e ua mea moʻi ia aia no se atua foʻi na le tuʻutuʻu avanoa mai ia i tatou ua lē vaga ua lē mana tatou lē iai ma le lauʻeleli ia ae faafetai ai le atua e ui ai na tatou faaletonu pea i le aso ma le aso tatou te lē faamaoni foʻi i le aso ma le aso i lona feʻau ma lana galuega ia ae o loo tuʻutuʻu avanoa mai a le atua ia i tatou faafetai ai la i le atua i mea uma e fai mai e lisa lamo e se lau Psalm 100 verse 4 and 5 it says enter his gate with thanksgiving and his court with praise give thanks to him and praise his name for the Lord is good and his love endures forever his faithfulness continue to all generation tatua ai mai ia o tou ulu atu i ona faitotoʻa ma le viiga ma ona lotoā ma le pese ia o tou iwiʻi atu iā te ia o tou faamanū atu i lona suafa auā e lelei le aliʻi e faavavau lava lona alofa e oo atu lava lona faamaoni i lea tupulaga ma lea tupulaga tatou vaai ai le alofa o le atua e te taula ia te oe mao na tatou viviʻi i le atua i le aso ma le aso ave lo tatou olang ave lo tatou faapetai i le atua ona o mea silisili na ia faia le fai mai o lona alofa e faavavau pe mai e oo atu i mai o lona faamaoni e oo atu i lea tupulaga ma lea tupulaga le alofa lenā o le atua po le ala le tatou o le ala tatou lē faamaoni i le atua a lae faamaoni a le atua iā te oe ma amen na fai mai o lona faamaoni e oo atu i lea tupulaga ma lea tupulaga usa e uma atu tatou saulisi auga kupulaga uma aku le gā kupulaga saulisi kupulaga e faamaoni ma tumau pea le alofa o le atua ia i tatou amen ia le foni nei taimi ia e moli atu ai le asfatai ia i lausuga le faafeagaiga ia ma le faletua le uso iā lioga ia ma le faletua iā nora lenei aso faatalofa atu uso ia lofa le atua ia maua pe oe le ola ma le malosi ia le gata i lea le faletua ia ma le fanau ia ua foʻi le galue i le galuega a le atua malo le onosaʻi faafetai foʻi i le atua i lona faamaoni ia i ona faamanuiaga foʻi iā te oe ia ma le faletua e maise le fanau faamanuia le atua ma momoli atu le aso faafetai iā te oe e faafeagaiga ma le faletua e maise le ekalesia ia o loo vaaia le alofa ma le agalelei o le ekalesia le atua i lou outou ekalesia inā foʻi tua o le tatou galuega o lea faamanuia atu ai le aso faafetai iā te oe le uso auauna ia po le suga foʻi le faafeagaiga ia liona ia manora i lenei taeao ma le fanau ia e maise le ekalesia viia le atua amen mai le tusi o le muamua le First Thessalonians 5
verse 18. We may give thanks in all circumstances, for this is God's will for you in Christ Jesus. Io tau whawhitai I mea umalawa. A wā o le whina ngalo lea o le atua. Ia te o tau ia Yesu Keriso. O ame o mai o tātou o langa. O ame te tupu mai fo I lo tātou o la whalea nganga ma le tātou sa walinga ma le atua. Vivi I pēr mwhawhitai le atua. Amen. A wane I o tātou tauna o le teime tātou te maua I le malosi. Ma le taimi e tātou I maua I wha manuanga ma me te tele tupu. Ma me le lei tupu I o tātou ai. Ona e whawhitai la ia I le tua. E whi mai le tusi whawhitai le tua so se taimi ia. Pe kimu, pe la, pe sou, pe malu. Ave pe whawhitai ma le vi inga I le tua. Ave pe lo whawhitai ma le vi inga I le tua. Le au te whawhitai ia o I le tua. Whawhitai le tua ia o lona whaamalulunga ia te ua pau ho ia ua o ho ia o le temi ua. Sa wele mai I tino ia whawhitai le tua ia o lo o maua pele malosi ma le ola. O le e te tau ai ona tātou whawhitai le tua. O mea malava o tātou maua ona o le alofa o le tua. Aua ni I ngalolo whawhitai le tua. Amen. Aua ni I ngalolo tātou whawhitai le tua. Na e te mea tātou te ngalo aina awe whawhitai le tua. E le te mea e ngalo ia I tātou ona awe le tātou whawhitai le tua. E o olo na ovalo fia. E o olo na ovalo ovalo nau ma tūlanga whapena. E ngalo lo le tua. E ngalo lo le tua. Mai le tusi Efeso. Always give thanks to God the Father for everything. In the name of our Lord Jesus Christ. Ia whaapetai pea lava ona o mea uma I le atua, le tama. I le suafo lo tātou a li o Yesu Keriso. No inga, e te tau le uparanga I mai always. Always give thanks to God the Father for everything. Ngā sau le Efeso 5:10. O longo winga. E te tau, no winga, teimi uma, always. Lo winga le upu leo le always longo winga e teimi uma. E le o yese pidioka, e le o yese koma, nati. E keep, e continue. Le mai always, meaning continue. E te tau ona tātou whauau peano tātou whawhitai le tua. So se mea, whawhitai le tua I le ola, whawhitai le tua I le malosi, whawhitai le tua I lo nā lofa, whawhitai fo I le tua I pōpua ngā wai, ui e lo o langa I le nei taimi marosa waringa I nei taimi. Whawhitai e le tua. Wa o tele o popo ngā mwhainga tā o le tātou te uia. O le au ngā o popo ngā mwhainga tā, e whaamalosi e o tātou o la whaalea nganga. E le ngata I o tātou o la whaalea nganga. E whaamalosi e fo ilo tātou o la whaatua I le tua. Amen. So e te tau fo ila ona tātou whaapitai. Whaapitai I le tua I le mai o le tino o te le ilo whaatua. O se so o ilo te talo I le tua. Amen. Wa liskanga ka whakua ka kalo ama malosi le kalo I ngā ua mai. Le halana, ia. E au ngā fo le mai le kingo ia. E au ngā fo le oso le mai ia te oe. E kau whawhangua I lunga o langa ka kalo. E kau whawhangua I lunga o kako o langa ka kalo wale mea moi e. E kupu fo ia wiskai. Leo ke whai kusa awa. Ke re o whaapeo le a no. E le kaimi o ke mai lo whako. E le kaimi fo ingaru alua o pukau le ka kalo. Anga mai so le ke ia le ke ile ali I vai ua se so aku le lua ko ka kalo. Amen. E wai au ngā me tupu.
e au ngā me te tupu i o tātou wōlanga. E toi whaapupula i o tātou, o tātou mata. Ma toi maua i le mawhauwhau le me e te tau o na whai. Amen. O le au ngā o popo ngā i e mwhainga tā. E toi whaamalo si ei oe. Ma toi o ina ilo wōlanga. So e te tau fo i lao na tātou whapetai. I popo ngā mwhainga tā le tātou si savalia i le aso ma le aso. Waia. Waia tupu o ilo tātou ola. Ola au auna i le atua. Ma le tātou ola whaamaoni i le atua. Le ngate lea. E whaamaolo si e fo ilo ola whaatutua i le atua. O wae le au ngā le tātou talitonu i le atua. I le au ngā le tātou oe awe o tātou ola i le atua. Ma tātou tapua i le atua i le asa ma le asa. Ele malosi lo tātou ola whaatutua. Amen. E te tau ona tātou maua le ola whaatutua i le atua. Amen. E te tau. Te tau ona malosi atu lo ola whaatutua i le atua. Aisea, awa atu tupu mai mea uma. Whainga tā o leo langa. O loo e mautu ma e taritonu i le atua. E whaamanuia le atua i a te oe. I le taimi le e te savalia ai. Whainga tā o leo langa. Amen. Amen. Ja, mele sunga le au. Ja, e moli maule fionga le atua. E sau le aso maona le anga. Ai whaapitai pēr i le atua. I aso le lei ma aso le anga. O le atua i le anga. O le atua i maunga. Whaapitai i vanu. E whaaui ai tātou. Ina ia tātou. Taritonu pēr i le atua. Ia te ia. Amen. Amen. Whaapitai lau sunga whawhengai. Sao le lei. E tau ona tātou whaapitai i awara i e tātou te uia i le aso ma le aso. O awara i. O awara i te mea tātou te uia i le whainga tā o leo langa. Teimi ua te tui mai ei whaalawe lawe ua susoo mai ei. Ko whaalawe lawe o ainga, o whanau, o uso, o tua whaafini, o e kālesia. E me ko kupu ai ku vesinga whape. Wai ko kupu. Kupu kongu a inga, kupu kongu e kālesia, le kupu le wā oe mo lo wō, po le wā oe mo o ku whapinge, mo uso. E ko kupu mea ia. Ao ngā mea uma. O loo iai le lofa o le atua. O loo iai le mea o loo tong whai le atua e so soani e ia te oe. I lo wola whaale anganga mo lo wola. Au na i le atua. Amen. O te leo tātou isi teimi ia. E pei e pa ua te le na pa u le teimi e. E malolosi mai e popo ngā mwhain tāo leo langa. O le alana e te taua ia te oere tangata whaolaina. Ona malosi lo wola whaatotua. Amen. Malosi o tātou wola whaatotua. O le alana e tau e ona tātou whaftai le atua. Awa, e au ngā tele puapo ngā mwhain tāo leo langa o lo tātou ia i le aso ma le aso. E au ngā tele ia te oema. Le tangata kewisiano. E au ngā. E whaamalosia i o tātou wola whaaleanganga. E whaamalosia i lo tātou wola au auna i le atua. Whaamalosia i lo tātou wola whaatuatua. E le ngata i lea. E whaamalosia i ho i lo tātou wola matau i le atua. Amen. E tau e la o na tātou whaatai. Tātou whaatai i le atua. Au hoi nei o tātou whaapeo wa tele au isi tangata ke wisiano po alu e le teimi o ia mawhau ngā whapena a peo o tele loa ia me te tupu o ia i le aso ma le aso na ile manatu na whapeo o le alufa mai le atua
Amen. E o ia tātou le manatu nā po se ale mafuanga wo o mai ei wa tupu i nei mea ia te a umalo a inga. No o lola i e le mafau fau. Po fia e le atua le tātou te au nai. Po fia e le atua le tātou te oa i lotu i a sa uma. Ai se amo o te tupu mai ei nei whaapita auri ia te au. A se tangata o te au na ia te oe le atua. Au ane i o ni mafau faunga whapena ia te oe. Amen. Awane i o ni mafau. Tatou wa ai le tala ia. Ia whatalofa atu ia. Ia i mai ia tatou matanga ia. Happy Thanksgiving ia i le uso ia tu leu. Ti fua pamanui atu le aswaftai. Ia te oe le uso malfaitua ia mole atu ho i le aswaftai ia i seutina. Ia tuli ia le ngata i lea ia na fuitu o tatou a inga. I le nei tai au pamanui atu ia te otou. Ia nei aso manui atu le aso Thanksgiving ia le ngata le fa penali tina matua e mese se utama a toleu fa manui atu ma watu le whaptai ia i le tua o no lo o maua pe tama le malosi ia le ngata fuilia ia fa pesi lo matua ia fa manui atu le aso whaptai ia i le nā po i tū o le tātou ainga e le ngata i lea whapelo sunga so le u ni nei tai au. Amen. Ia, vi ia le tua. Hallelujah. O tātou wa ai le tātou o tātou si le fiel tala ia yopu. Te le whainga tā. Ai longa i se tātou e mawhaia o na talia le to inga. Tātou i tangata ke usen. Ai longa i se ka koe e o hoi au ai longa o ke mawhaia ngā whai. Au te whaftai le tua mā ngai le talana ia i o pui wha amalusia i o tātou tangata. Tangata no. Tele o. Amen. Tangata sa tele le pisingisi wha amanuia le tele o le ainga o mau o. Ia. Au tātou sila fiel tala uma le tala. Ia. Ai whaili nā mwha amalusi anga ia te oi. Le meo le tangata e te le wha tua. Ma tangata ua lava le onsa. E vai o le to lua. O le whanau. O le lafu manu. O le tino yopu. Aia. E le play mai le yopu le tua. Amen. E le play mai le tua. Yopu le tua. Se whaatai te inga leili nā mo oe. Pe a whai. Sa e wia ni a wala whani tā whape nā. Na e whapea la i alo loto po o whea e le tua. Po ua le lofa mai e le tua no. Amen. Awane ingalo ia i tātou. E le tu ua mai e le tua ni popo ngā mwhainga tā ia te oe ma. O le ti apolo. Malisi me o le tātou i lalo lang. Ia o le a tātou te mafuta pēr mwhainga tā popo ngā. Ona o le i lalo i ti apolo. O fili o mea uma. Amen. O le sa tongi mai e le tua mai lungo le lang. Ia o le tātou maua le on sa. O a whainga tā wā pua ngā. Ia te moni. Te le a pua ngā e o mai tātou te le mawhai. Ai te talo i le tua. Talo i le tua so swani. So swani ia te oe i le tūlanga ma le tūlanga o e sa valia ai. Le ngā te le. Ape pero whaftai le tua. Amen. E whi mai le isa ia. Lufu lima pai pomomua. Whi mai le li i. O lo ua tua lava oe. O te wha ne e ia te oe. O te vivi i atu i lo swafa. A wā ua e whaia mea e ofo ai. O mea na e pūle ai. Talu ana mua
e whaamaoni ia, e moni lava. Isaiah 25, verse 1. Lord, you are my God. I will exalt you and praise your name. For in perfect faithfulness you have done wonderful things, things planned long ago. I le tua, whaftai le tua. Awane i o tātou ola masarosalo i le tua. Amen. Awane o tātou ola masarosalo i le tua. Pero no whai atu. Ele au mai e le tua ni mawhatianga mpopo ngā i atu e. Amen. A o le au ngā fo i o nā pupo ngā mawhai tāi te ui. I whaamalusi e lo ola au auna. Whaamalusi e lo ola whaatotua i le tua. Ai awane i o tātou play mina le tua. Amen. Awane o tātou tua ia le tua. Aia e whapena ona e whaatotua i le tua. Amen. Maua le ona whaatotua i le tua. Ia. O nei so ia swhata, ia. Telo i tātou pēa na o swhata i tātou te whiwhia i o e awe me tangata. E pēia o le aso whawhitai e tele pēi tau poponga i a te oele loto alofa. A rau ia uai. E te tau e ia i tātou na kako Thanksgiving every day of our life. Not just for today. Ia wane i muta i le aso lo whai melele. Au ho ine i avea na o le aso whawhitai e te whai ese melele i lo uso po so tu fini. No. Aso uma. Aso uma. Amen. Fa mele luka e ono fa ipo tau sun male walu. Ia o tau foa i atu, e foa ina mai iai i ate o tau. E foa ai mai e i lātou i lo lātou lava ie pulu le fua le lei. E lolomi mai, e lolomi malulu ina. E tu mau masolo i tua. A wā o le fua tau te fua ina atuai. E fua ina mai ai i ate o tau. Amen. Ea. Lewa mafuta mai le sunga le whiwhi au po whatua. Ia tasi wini i le nei tae o lunga tātou pokarama. Ea la sunga o se wofo i pele loto. Ea. Pamanui atu la swaftai ate oe. Sunga le whiwhi ngainga mal whatua. Ia maisi le nofo ialo. Ea marsi o tātou e kālisia i Santiago. Moli atu le whaftai ia le ngate lea ia Happy Thanksgiving. Ia i lau sunga le whiwhi ngainga e maisi le malu le kālisia. Lea whiwhia lava loto ma le anganga ia o ai atua. Te le whaamanianga le tua i nāfu e tua le tātou ngā ruenga. Lea ia. Whaftai fo ia te oe le uso le omsai ngā ruenga le tua. Whaftai fo ia te oe le uso le unofo talo. Mai fo ia te au ia maltolua ma le afine. Ia whaani tia le anganga ma loto. Ia ona o nisi fo you have a big part of my life. Le swinga e le tua o langa. Amen. Leo te whaftai ia te oe le uso. Le unofo talo pea moa. Ia e le ngā te lea. Ia whapere. Lisa ia ma le afine. Ia whamanui atu po le atua ia te oe. Ia ma le kālesia i Santiago. Whamanui atu oe le Thanksgiving. Ia i nātua ni ngā ruenga. Moli atu ia o lo whaanga po i tō fine. Ia miko ia ma le tōrua. Po le uso po ia ma le tōrua. Ia sula. Ia sula ia.
malvia le tua ia te oe ia ma le tohua ia ia maua pe o lua le ola au auna ia ma le tautua i tua le fai le sunga le fai au ma le fai tua ia maisi le kalisia o lea ia whaatalofa atu ai po kalama o le Jesus is the answer podcast ia i lau sunga le whawhengainga ma le kalisia San Diego and happy Thanksgiving amen ia vi ia le tua o lea ia mai le tusi a luka mai o awa o le fua tau te fua ina atu ai e fua ina mai ai ia te oto longo winga o mele lei ai ke whaia mo se tangata e toe fua ina mai ia te oi o a mele lei na e whaia e toe fua ina mai o me te lulu e toe sele ina mea na o tawai atu i awa ni a vea na o nei aso e te mau ele no te alofa i tangata awa ni a vea na o le nei aso e poponga ele no te alofa i ati o i te alo e avise mea ai mo le neipa amen pe te alo e avise tupe mo se tangata o rai te va ai i awara awa ni a vea na o le nei aso e te whai eise me le lei whapena wa le whai mai le tala le luka e ono whai upo toso mau le whai una o le whai upu whai mai awa o le fua tau te fua ina atua e fua ina mai ai ia te o tau o longo winga a whai ala nga o ngei e ke anga le lei e se kangaka ma e alofa i lo nepa longo winga la nga o le pau fo e ale o le kaimi e ke mau ele manguia ai e fai pe i le aso ma le aso ma le aso ma le aso ke va ai e fua ina mai e fua ina mai e alu e kokose la e alu e kokose la e kere manga o ke alu kokose la au hoinga le nga pela ole vi e alu kokose vi e ke lua ma kwa i kele mai ale fu ole vi ai o se ke o fu ai fu le vi ke va ko ngale kasi al fu le vi na lola ia au mai le fu le vi ai ka i la no fu ka i la ka a ko i la no la e o le vi o longo nga anga e ko la au o nga le vi ai kasi au le e so fa tu ko pe le vi e le ke mi online wa e le ke mi fa pe ngai la au le vi e le ke mi o e wa ka ka nga fu mai fu ka le vi ai le ka ngu e le fu pe anga se kasi le fu le vi ai foi la le kai mi a o nga fu mai fu ka le vi o mo kwa fu a ve ku ka o nga sa ye le vi ku ma ko fale sa ke le foi nga mo ia u ka se le ngi la vai kai mi ke lu fa ka so ice cake o na ka lu ko li mai fu le vi nga ka le fa ka se le ngi fu le vi o le la ke fa ku o nga o ke lo e kai mi le ke va ku ma ko vinga le kasi ale fu a o le aso le kai mi o ka unga fu mai a wangi a vele aso kasi ma so ke mo ele lo ko lo fa a wangi a wangi a ve anga o nge aso le o ka ko fa ilunga inga o le aso fa ka e ke mo ele ke mo ele lo ko lo fa e ka kau onga e mo le lo to lo fa ile aso ma le aso ma le aso ma le aso e ke alofa i se kangaka e ke alofa i lo kwa oi e ke alofa i lo uso e ke alofa i se tangata o lemo o mia so son amen ia ve foi ngi yaso au foi ngi ave ngi yaso nga ke manga kua ile kua au ngi ave ngi yaso ke manga kua ile kua e ave lo fa kai aso uma kaunga fa fikai ile kua aso uma every day not just today e leo nga o ngi fa manga ko ile fa fikai e kaunga fa manga ku ia so uma pa wal me fa manga ko e kaunga fa manga ku ia so ngi o ai ngol pipi se kulo pa wal nga a le ola fa fikai o kanga kama le ola no for kanga e kaunga fa wau pia every day always every day not just
for one day. Amen. Just because we celebrate Thanksgiving today doesn't mean we're not going to celebrate Thanksgiving every day. No, you have to celebrate. You have to keep Thanksgiving every day. Oh, ave ile tua yasuma. Amen. Vi ile tua e te tau na tātou awa ile tua. Te tau ona tātou, o le tātou, o le mesile tau ona tātou whaia ile tua. I o tātou wawa ile tua. A po o le awa le ile tua tātou te papetai ile tua ia so uma. O lo wawa na ile tua. Ma lo walofa po ile na ile tua. A whai o oese tangata ke usiano, ai te le fifi e awero whaptai ile tua. Ia so uma. O longo winga e te le awa ile tua. E te tau ona e awa ile tua. A whai wa misi te talo lewa yaso. A vea ne yaso. A vea ne yaso e to e a mata ilo whaptai ile tua. To te talo ile tua. Whato ese ile tua. Amen. Mana tua le tua i teimi uma. Teimi o teimi o whaamanuianga. O teimi o popoanga. Mana tua pe le tua. O lo wawa na ile tua. Amen. O lo wawa na ile tua. Mai whai mai le whata oto e tolu. Whai po iwa ma se fulu. Mai ia e awa i lea li i lo. Whai mai ia e awa i lea li i lo oa. Male wha polo polo o au mea umai e tutupu. Se fulu. Ona tutumu ai lea o whale saito. I le mau. E wheo sofi fo i au tuunga waina. I le waina fo. Amen. O te tō wā ai. So se taimi pe le eini au tupe, pe ei au tupe, pe te mai, pe te le mai, pe te mau oa, te le mau oa. Pe te ai, pe te le ai. Pe maua whaamonianga pe le te talo pe mo vi i pe i le tua. Vi i pe i le tua. Whawhetai pe i le tua. Awane i te tau na o teimi tātou te maua i whaamonianga ona. No. E te tau ona tātou wawa i le li. Tātou wawa i le li e teimi tātou te maua i le oa. Tātou wawa i le li e teimi tātou te le maua i se. Tātou te le maua i le oa. Tātou wawa i le li e teimi tātou te maua i le malosi. Tātou wawa i le li e teimi tātou te mamai ai. Teimi tātou te maua i whaamanianga. Ma teimi fo e tātou te le maua i se whaamanianga. Pe te mativa, pe te maua, awa i le tua. Awa i le tua. Te talo i le tua, aso uma. Amen. O mea le tua e le whaironga. O mea le tua e le teimia fo i teimi o le tua. O ale teimi o le tua, teimi o le tua. Amen. O tātou teimi tauna span uma o tātou teimi i le tua. Ave uma o tātou teimi i le tua. Amen. Yeah. Malia tu lau sunga whaktai ai lau sunga le whawhenga mal whatua le amang ia mai whaul nei au auna. Ia whak malia tu. Te tonu e whai aso le tua tātou te mafutai. Ona o le whai le mātou tu ai. E ai tari tonu. Ia ia le aso. E whaktai ale amang ia mai whaul le ia. Se uso ho fa manuia tu la softa e tu le uso. Amen. Amen. Ole vi inga mar faftaina i le tua ia awane i ngalo ia te oe ma. No. Awane i ngalo ia te oe ma. Amen. Mena o te faftai i le tua. Te faftai i le tua. Ono lona suinga o lo o langa. Ma tue au mainga o au tu tonu whaotanga. O te whaftai e le tua.
Au toe no fo mo toe mana tu natu le olanga sai ai mo mea sa fa. E ma ele lo fo le tu. O wa o te lo o mea sa o iai mo mea sa o fa ia sa te taua no o ile sa te taua on fan o ile ola. Amen. Sa te taua on fan o ile ola. O le mea na o toe no fo mo toe ma fo fa tai le tu o ilo na lo. Ana le ai le lo fa le o le tu o mo na tu o ma no ia te. Le o tatou sa nga i e fa pe. Ah. E wan mea mo ia. Ana le ai le lo fo le tu o ia te. Mo le vanga wol isi malau ele. Ah, le vanga wol isi malau ele. E whai o le alu isi malau ele. Ta ngisi lo mato wai. Ah, e koe alu waku ne me e ile lili wao ni le afi. So, ngai pengi o me ke mingi lai. Le awui. Ah, le awui lalo le afi. Ah, e me I o ile o langa o kangaka ele tari tonu ile tua. Ma leo langa o tangata ele matau ile tua ma le o langa o tangata ele amang ia le tua. Amen. I'm sorry, but I have to say it. Ona o le alofa. Ona o le alofa ia te o ile uso. Ona o ai ele mana o se tangata mana o alu so na uso po so na wo po se tangata o lona ainga I le afi. No one. No one. E masisi. O te reo whai atu na ona te uto wha peo wa mi tonu no. I'm struggle too. I have my own battle too. But ona o lau te tari tonu le atua ma o matau I le atua. Ma o I loa lo ua la wha le anganga ma lo o sabaringa I le atua. Leo te tari tonu e ma lo wha tutu o te rehi u se afi. Te rehi u se afi. O lo ua lofa le na. E wha I loa atua ina I o ainga. O wo, o uso, to wha fini. Ma e la tau te iloa. E sili le tatou, e sili le o mai e avero wola, mai e avero tatou wola I le atua. Ma tatou au auna I le atua. Amen. Why? Awa e te maua I le ola e whaavavau. Amen. O le taimi nei, o ngai sa o loto au tatou mawhauwhaunga. Sa o loto o tatou manatu. Ma le tatu te ola. A le fisili. O le ale me tupu, e te iloa le me I ui ai lo anganga. A waltino e toi fo ili ili. A o lo anganga. E te sila fia le me I ui lo anganga. O le polenga na. E awa fo ine e whapea, a e maliu. Ona e le iloa la I o oe. E te re koe la ngonga ina le ti ngā male. No. You still gonna feel everything and you still know who you are. O te alua o te loa o a ua pawa. O lo uanganga. O te langonga inga foi. Le ti ngā, ma le malu, ma le vevela. Tūlanga umu penga. You still gonna have your 5 cents. Amen. A whai o loloto tele le ola wha le tino ma fifianga o le olanga o le neila o langi I a te oe. I aua ni a vea mea na ma poloka I lo fia sau I le tua. There's nothing hard for God. I le aise mea e whaingata I le tua. A whaingo fia I le tua na sui lo uolanga. E whaingo fia fo I le tua na whai. Pau ale me mana o I le tua o lo loto. I e wha maoni I le suinga o lo wora I le tua. Amen. I e wha maoni lo whiwhiringa. Pau ale na o le mea o lo mana o Yesu ki viso. I a moni
lo sau ia ke viso. Awa e sau ia ke viso just to come to accept Jesus. Ai lo ia so e lo ia lo loto. E toi fo i la lang. E toi fo. Aone o tanto fa pea tanto mai lo e talia Yesu. E avea mali im faul. Ona ana merikla ia ona e fa pea o e te sao le ola e fa vau. Onga e koe ala ia koe fai mea sa e fifia ai mo. No, it don't happen like that. Amen. E le fa pe nā ni ngā luenga le tua. A fai e moni lo loto. A fai e moni lo loto wa moni lo sala mo e fi sa e talia Yesu. E avea mo ali i mo faula. Amen. Sau e talia Yesu. Talia Yesu te talo. Te talo i le atua. Te talo i Yesu ke viso. E wha maa ngalo o anga sala. Wa e maua sala mo. Wa usau e talia o e whai maua li i mau whaola. Ona wa aiara ia le sau o le anganga o le atua i ate oe. Amen. A e sau fo ila e tenga lua i le atua ma ua avero wola i le atua. Ia e ko anga e te talo. Ia e ko anga e whai taulau tuspa ia. Amen. Stick with the word of God every day of your life. Why? Because you can't do it your own. E kele mawhaia o ngā e sau e whaile ngā lue ngā le tua. Wha tupuina lo ora wha lea nganga. I lo malosi. E kele mawhaia. E te tau ona e wha lango le upo le tua. Whawhanga lo ora wha lea nganga le upo le tua. Read your Bible. Read your Bible to feed your spiritual life. Awa sau te talia Yesu. E le iso te talo, le iso whai tau tu spai. E le o mia e te sau ti apolo ia tui. E le umia sau ti apolo ia tui te abatu e. Ai te le sau e avelo wola e talia Yesu. E vea mo li i mo faola. O nae tumu lo tangata i meo le ti apolo. Amen. O ngai tumu lo wanganga i mea o le tino. Ai a ola na i o ia te oe le loto salamo. Wai mana o te sau e avelo wola i le tua matalia Yesu. E te tau ona empty uma i fafo. I lo loto mea o le tu ina naunga o le tino nai te tono lo loto. You have to empty all that out from your spirit. O mea o le tino. O fie fianga o le tino. O fie tu ina naunga o le oranga. Mea uma whapena e te tau ona wa ese uma i fafo. Malo tangata, malo loto. Ona e alu la ia. E talia Yesu. E vea mo wali i mau whaora. Awa empty lo loto i mea o le tino. Ona whaava noa la i o lo loto. E a fio i le anganga o Yesu. E le fio mai Yesu i te tonu i lo anganga. Ma lo loto. E va ai mai. O lo o iai a mea o le tu ina naunga o lo o langa. O na i te tonu o lo loto. No. You have to empty it out. E te tau o na lafo i le afi. E te tau o na lafo i le afi. Amen. O le ala fo i la na a e sau e talia Yesu. Teimea te talia Yesu. Read the word every day. Whawhanga. Whawhanga lo wanganga. I le upo le atua. E whaamalo si ei oe. Ma e tumu ai lo wanganga.
I upu ma le anganga o le atua. I te tonu o lo loto. A whai a e sau te lia Iesu, a e tere fie whai tau le tusi, e tere fie i te talo, au na lo walu i le lotu ma e whapea o oe o tangata ua ta lia Iesu. A e le iso fie e whai tau tusi pa ia. Po le ala lo to anga i le lotu. Po le ala whaalo fie whaalongolongo le upo le tua i le asa. I'm telling you right now, you still empty. Ngai empty lo wola whaale anganga. A whai ngā o le aso sāne, ke anu ki whaalongolongo le upo le atua, ma e pau whai ale le aso e ke kapa i kuspa ia o le atua. Te whai atu i atu o le whiawhine, you still empty. E ke lola o le empty na. E whaingo fia ki a porong sau ko e waku oi. Why? Because o le empty lo wola whaale anganga, e le o iai ia ma se upo le atua e whawhanga i lo wola whaale anganga. E le o iati, e le o ilo loto lo ngā lana e whai tau le upo le atua ina ia, whaamalo sia ilo wola whaale anganga. E whai ngō fie hoi lai ti Apollo ngā sau ko e waku oi. Aisia, e hoi ngai vai me ti Apollo lai ke empty. Lai ke whaapeo mo le leilo o langa o e leo e kalia Yesu. Ai le isau fie whai kaurkus pa ia e whawhanga ilo wola whaleanga. E whai ngō fie ti Apollo sau ko e kili aku oi. Ai a tumu lo wola whaleanga ngai le upo le tua. Whai tau pea, whai tau pea, whai tau pea, whai tau pea, whai tau pea. There's no way e mawhai e ki Apollo ko e sao i ko kongo lo lotu. Ai sea, a whiu le ua, mau wa alu wola whaleanga ngai le tua, ono le upo le tua. O lo sa ili le upo le tua. Amen. So we need to understand. All my family, my friends, o mai e tātou talia Yesu e vea Yesu mau wali I mo whaola. Matu mau I le tua, matu mau I lona upu, ma fia ma ngā lala I lona upu. Amen. O mea larangi e alu uma. E alu fo I fianga, ma mea uma le ne larangi alu uma. You know, it was so funny last night. So me and my wife, we were watching a YouTube last night. And we came out with these two guys in Illinois. I think it's Illinois. They went and filmed the headquarters of the store, Sears. Women call it for long Sears. Ora la wali I ngo kong wa abandon le afoi. Le ngofanga le o le headquarters o le building ale banga Sears o le ma ngai o ke le big parking lot, big building, all glass building. It was so nice. I was abandoned. Ngolo le la wali o kokong film mo kong record uma kong o le building kele officer o mea nga whai ei o ngā ruenga uma sai lalo le vainga o le Sears. All their office is in that building. E le vanga o le bank, e le vanga o le whainga o mea o Christmasi, mo mea o all these different departments. So, kele cameras, computer, all tools, mea fōuma, all still in there. Ai pei o le whale waku fua. Ai le kele o mea o ngāre I kokong. Aka komang kua foi. O le whale o role siya sa kele kupi. Ngā maka mai 1971. Le makanga mai le whale o role. Sa mau oa sa kele sa lau I loa.
Ai mamaka ianga po. Tele yo me le leila ki ya i umai kokong. E o oi o fisa. Mea uma. Ua pendant. Ua bankruptcy lo vanga nga uma lo leso muli a le building nga. Ua leso le right after le keminga kupu le COVID. Ngo fai aku lo le i e lo kolo. O fai aku, wow. Sa o alkala le kusi. O mea o i kokong o le lalulangi i le wha babau. O mea o le lalulangi ngei, mea i kokong o le lalulangi ngei. Le kake mauamwai. I le wha babau. Lau kalanga mwhai lo kolo. O fai aku. Wai le maa ngai o le building. Wha aka uma. Ke le. Ke le o mea o ngā. Ala le ua pei au. Wako ufua. Whai ngā le pese whangua. Wako ufua wakia. Ai aka ngufu mako e mawhau le amakanga. Ai se maa ngai e keimi le maa ngai o le kele o le kupe. Kele sa mama. Kele kangakang whai ngā luenga. Le se mea. Le wako ufua. O whakula e lus mako ai ngampo. Mea kongwa le kakau e onga kako ngau i mea o le tino. Awa isia. E le wha babau. E le umi fo isonga maa ngai a. A o le ola le kako ke ngau ia i ka ke o ia i le ola e wha babau. E wha babau. O le ola e wha babau. Amen. Fe mai e whau i au le whaula i aulo. Amen. And it's forever. There's no end. I le ola e wha babau. So le ala le mea tātou te nau ai ma tātou fia pe i mea o le lalolangi. Ma tu ina naunga o le lalolangi. Ai le ai sona. No, it's good to have. E le lei e ao ngā le iai o mea i o tātou. Whamanuanga le atua i o tātou. Ai a aua ne i o tātou whātua i mea o le tino. Au fo ine i whaasisilia mea o le tino. Ai e whaasisili mea o le anganga. Whaasisili mea o le anganga. Le ora au auna i le atua. Me le sunga le au e le talaina e le atua. E le talaina e le atua o tātou loto. O tā ua e te talaina. Paalinga e tolu pa ipolusfuru. O lo tu Yesu ma tu i antu. Lona uinga o le au o le paitutoa. O lo o ia tātou manuia e whaasoa. Amen. Yes, sa o le. Pa te peona o whai atu. E paware mea o lefa te tari mai Yesu ia te oe. O lo tu ina atu o lo roto. Ma le wha maoni. Ma le sala mō i le tua. E le ia se se whai a lo whiwhiringa. E le whai e au lo whiwhiringa. E whai a oe lo whiwhiringa. Amen. O te le tau ana winga fwoi oe. Au sino o wha maa losi ia te oe le uso ma le tua whine. Ta mama le tina ni ne fiafi. Whai se whai unga le lei molo oe la tangata. Sau e awe lo wola i le tua. Sau e awe. Yes. Moni lava. Moni lava. Sa o wola fo i le o langa na tu te ola o mai a. Mea le la lang. I was there. We all was there at some point. A le suinga o le o langa i le tua. Na whai e au lo whiwhiringa. Amen. Na whai e au lo whiwhiringa. I le wha malo si mai fo i o te talo o uo o a inga. Ma lo e kalisia. Ma lo whai whi au. Ma e a lofa i a te au. Le suinga o lo uo langa. Amen. O lea. Te tū whaftai ma vi ia le tua i le neas whaftai.
whaptai i le tua, ia, i le tele o ana whaamanuanga, ia te au maro a inga i le ngata i lea, o tau nei a inga o uso, tu whaafine, ma e maasani, te tu whaptai a le tua o na whaamanuanga. Amen, o lea, ia vi ia le tua. Te tonu ia. Tātou whaamarosi ho i nā i le nei tai au whaamarosi e hiu tātou wola waleanganga. Amen. I awane i motu lau whaktai le tua i le aso ma le aso. Ave pere vi inga ma le whaktai le tua i le aso ma le aso. Pe timuia, pe la inga, pe sou, pe le sou, pe le sou. Pe matangi, pe le matangi. Ave pere whaktai le tua. Amen. O lea ia e fo ia toile vi inga ma le whaktai le tua. Ia e le aso o lea vi ia le tua. Ia whamanuia atu le aso whaktai. Te whamanuia atu le aso whaktai ia le aso. Ia tātou wō a inga ma e masani. Ia i lungo le tātou pokalama. Ia tonu ia o le tātou pokalama fo i le nā i le aso. E le i whaumata tātou pokalama ia e silsila kumpa ilo atu awane i ngaro le tātou pokalama le aso a taiao le tūlai ongo i le afiafi i nei San Francisco, nei California. Amen. Ia ao le i tūlai fitu le tūlai fitu i Utah. Ia manisia skeke i kuaku, ia. O le taimi ai o tātou pokalama e amatai nai tātou pokalama le aso taiao. Ia o le i tūlai e ono le afiafi. Ia le ngata i lea, ia o le tātou pokalama taiao, se pokalama whaapitoa. Ia o le aso hoi a taiao, ia atoa i le tausanga o tātou pokalama. Amen. Pa liso ina me whaatai i le atua. Ia ono lona lofa lona ngalei. Ia leo atoa le tausanga o tātou pokalama. Whaatai i le atua i la o tau no futalo. Ia i le ngata ia te ao e maise le to lua. Ia ma le uso ia pole au na fo ia tala lei e se tia. Ia mo le tātou pokalama. Mo oe ma uilea asotofi ma le asto nai. Ia i le upo le tua. Lea wa atua le tausanga taluna pau a mata mai le tātou pokalama. O le vi inga ma le whaatai i le atua. Whaatai i le atua i le upu. E whaamalusia i o tātou wala whaaleanganga. Ia ma tātou whapenao na tātou mafuta i fo i lunga tātou pokalama. Amen. So le aso fo i la tai au. Ia e le tātou special guest i lunga tātou pokalama. Ia o le fionga le ai malai ia asiata. Pio vauliko. Ia po le sunga fo i asiata mai le tauta ia e o tau silafia. Ia o le a tātou mafuta i lunga tātou pokalama i la soa tai au. Ia o le a tātou whaalongolongo fo i se mole mau. Ia i le olanga fo i ma le ola au na fo i le uso. Ia i le atua. Amen. Le awane i misi. Awane i misi ati o tātou pokalama. Mai tātou te whaalongolongo a tonu e au ngā fo i le su mai le sunga lo ai malai whaamatala lona suinga fo i le tua i lona o lang. Ia, e whai ma losi ia te oe. Amen. O lea, ia, mai tātou te whaalongolongo. Ia, i le mātala ngoanga fo i male uso le aso tai au. Ia, tu inatu tātou pokalama i talosanga. Ia wane i eise whaalawelawe ti Apollo. Wa o teimi whapene, so se teimi a whapene, e loa le leia ti Apollo. E loa no ti Apollo e eise whe au tā ua o le a whapene o na wha i loa atu. Pe tala ina atu. Le swafo Yesu. E ia awala ti Apollo i tamu whai e le petia i awane i tau nu. Ole, ia tatu talo i le tua. Tatu talo i le tua ina ia whapene o na wha tau nu ina le tatu po kalama. Ia i le aso a tae au ma le a fionga ia
le vai malai a asiata le aso te au ia i lunga o tātou pokalama. So awane i ngalo share tātou pokalama Facebook, ia le ngate leo tātou YouTube, mole subscribe le tātou YouTube. Yeah, it's under the Jesus is the Answer podcast channel on YouTube. So please subscribe our YouTube channel. And thank you for allowing our program in your living room, on your phone, in your car, or whatever where you're watching from. Thank you so much. May the Lord God bless you and your family. Ya o le tātou polkalama na le nea fiafi. Ya toe moli atu le alofaanga ia male happy Thanksgiving i o tātou ainga uma o tātou o ma e masani. Ia i lunga o tātou polkalama. Ia Moses whātai fia ma le manuia. Ia whapena ona puipuia o tō e le atua. Iona a awalofa. Ia i le nei aso. Ia tātou whiloa i le aso a te au le tūlai ongo. Ia i lunga o tātou pukalama ma le sunga i le fionga o le sunga le vai malai a asiata. Pio vauliko i lunga o tātou pukalama. Le aso a te au i lona i tūlai ono i Amerika nei. Po California nei, a le tūlai tolu i le afiafi i New Zealand. I le taimi o New Zealand lea. O mai e tātou te whaalongolongo i le upo le tua. Ma tātou mafuta i le aso a te au. So manuia toi vaenga o nei aso. Ia whai tete le ai, au songa ai. Ia whamanuia tele lava le atua. Ia tōtou i nei aso. E swafa Yesu Kiriso. God bless you all in the name of Jesus. Amen.